Aydınnadıcının, protoiyereyin Mihail Çakirin işi, gençlär hem bilim. Bölä temada geçti oluş Komrat devlet universitetindä. Taa derindän süjettä. Buluşma geçti diskusiya uurunda, neredä pay aldılar Komrat devlet universitetin üüredicileri hem üürenicileri, Gagauziyanın bilim hem yaradıcılık uurlarında uzmannar, hem te onnar, kimä meraklı bakmaa aktual soruşları, angıları baalı gagauz dilin halınnan avtonomiyada. Topluşun kurucusu oldu Gagauziyanın bilim aaraştırmak Mariya Maruneviçin adına merkezin zaametçisi, Aydınnık gençlerin merkezin başı Viktor Kapuşçu. O annattı buluşmanın pay alannarına protoiyereyin Mihail Çakirin büük yaptıklarını gagauz dilin iileştirilmesi için. Zerä maasuz o çeketti çevirmää gagauz dilinä Allahın kiyatlarını hem başka literaturayı. Mihail Çakirin teması bana çok yakın. Bän istedim, ani şindiki gençlär, şindiki studentlär, kim burada üürener, onnara da bu yakın olsun. Bu bizim aydınnadıcımız, bu büük adamımız, hem onun izmetleri. Çünkü onun yaşamasında iki yol barabar gidärdi, yanaşık. Allaha izmet edärdi hem kendi halkına. Bu yollar herkerä lääzım barabar gitsin, ayırılmasın, karşı-karşı biri-birinä gelmesin. Bän çok sevindim, ani gençlär dä gösterdilär büük interes bu adama, onun izmetlerinä. Var bu interes üürenicilerdä dä, şkolada da şindi pek çok üüredicilär üürederlär. Ama ileriyä dooru sanêrım, umut ederim, ani bu iş taa üüsek uurda olacek, taa çok olacek. Da bu olacek ölä bir millet ideyası, ölä bir öz, angısının dolayında toplanacek hepsi gagauzlar. O zaman ekonomika durumumuz da taa üüsek olacek. O zaman taa kolay olacek o soruşları da çözmää. Yabancılıa gidän gagauzlar, o zaman bu duygu olursa, onnar geeri gelecek kendi topraana. Burada savaşaceklar çalışmaa, burasını yukarı kaldırmaa. Topluşun pay alannarı söz tuttular gagauz dilin probleması için. Komrat devlet universitetin studenti, masterantı Alla Büük nışannadı, ani avtonomiyanın genç olannarı maales kasabalarda siirek lafederlär gagauz dilindä. Bän sanêrım, ani Mihail Çakir, nicä bizim büünkü bir temamız, o bizä deyni lääzım olsun örnek, ani o adam, bakmayarak, ani o yaşamamış bitki yıllar bu bizim gagauz erimizdä, ama o hiçbir kerä dä unutmamış gagauz halkını, gagauz dilini, da çalışmış sadecä, çalışmış hem ilk gagauzlara deyni. Onun fikirindän hiç inmemiş gagauzluk. Onuştan o bizä lääzım olsun bir büük örnek. Diil sade bizä, ama gagauzlara da, bulgarlara da, moldovannara da, ani kendi dilini, kendi ruhunu, kendi inanını, kendi dinini, kalbini diil lääzım brakmaa ikinci sıraya, ama o lääzım ilk ileri gitsin, sora öbürlär dä geerdän, nicä demää, geleceklär. Bän sanêrım, ani bölä lääzım, benim bakışıma görä, ani bu dooru bir iş. Şimdi bu insanın yürüttüğü yol gerçekten Gagauz milletine ve Gagauz kültürüne çok faydalı olacak bir yer. Yani çok fazla faydalı olabilecek bir şekilde. Bu şekilde de işte buradaki seminerde de bizim gibi gençleri, öğrencileri bilgilendirerek Gagauz kültürünü, Gagauzcayı, Gagauz dilini, iyiliğini, yaşatılması gerekeceğini bilgi vererek, bize aktararak bu şekilde çalışmalarda fikir. Gagauz dilindä üüredici Lüdmila Baurçulu çizgiledi bölä uurda buluşmaların önemliini, faydalını hem lääzımnıını. Viktor Kopuşçu üürener Moskvada, hem dä bizdä işleer bilim merkezindä Maruneviçin adına, nicä o söledi. O genç, ama etiştirdi dä kaç yılda çok işlär yapmaa. O çıkardı birkaç kiyat, hem koymuş neetinä üürensin Mihail Çakirin yaşamasını hem onun aydınnadıcı işlerini. Da bu uurda, sanêrım, ani Viktor yapêr büük iş. Kendi sözündä Gagauziyanın bilim aaraştırmak Mariya Maruneviçin adına merkezin zaametçisi, Aydınnık gençlerin merkezin başı Viktor Kapuşçu nışannadı, ani herbir halkta var kendi millet lideri. Gagauzlarda o sırada var nicä saymaa protoiyereyi Mihail Çakiri. Pek gücenikiz, ani bu anılmış adam için bizim gençlär pek az bilerlär. Maasuz bunun için dä oldu bu buluşmak. Polina Barbova, Andrey Novak, GRT Haberlär.